Tá Leitir Ceanainn aitheanta mar bhaile seirbhíse gialtarta, agus margheallar sin tá plánteangaí Feicfidh ag an rinn gialtarta, agus muoinithe ag an rinn fríd foras na Gaeilge. Sin spreiceatha an phláánteangaí seo na úsáid na Gaeilge ag gcursaí sóisialta, oideachais, cultúrtha agus ag náimiarta an bhaile a sppragu. Ba mhaith linne i Líonra Leitir Ceanainn, pobl luachra Gaeilge an bhaile a thuairt le chéile, agus deisina sóisialta a thuairt dífa Gaeilg a luairt. Fásta tá sé teirta dún, go mbeadh seans ag daoine eile a teir bhog an Gaeilge ná gan Gaeilg ar bí an teangaí ealainn seo úlam agus fáil a bheith acu ar imartaí sóisialta agus deisina canse le scileann na teangaí sacu a orbairt. Bíonn leithéidí club luair, cearcail córa agus pop-up gialtart ar siúlagin go rialta. Againn muid féilte macasil féile neor i mí fór ahan bhliain agus an focail beá san Neara, nuair chuir muid béim ar leith ar scéalaíart, éireacht, síimsíocht agus cruthaíocht. Níl plán gan phobal. Churn Líonra Leitir Ceanainn béim allmhór ar obair forbartha pobl. Bí muid ag obair le teaghlaí agus déanam muid iarachtaí de chuirt le chéile go mísúil, go méid deis acu bualadh le na chéile, crac agus spríomha acu, agus go méid deisig na páistí an Gaeilge a chluisteil tío muid den seo mar range, rud a te riachtainna. Bíonn muid ag obair le déagarí chun deisina a thola th dóibh agus Gaeilge a dheosú, agus rudí taitneamhathe agus spríúla a dhéanú trí bhean na Gaeilge. Bíú sin ceirtlanna ar scileann na radio, tuairis go bhfuil firste ná an seans a chuirt dífa a bheith obair linn mar cheannarí ága ag na laethanta teaghlaí agus leis an chlubóige. Tá muid ag gcónaí ag éirí deisina a chuirt do dhéagarí an bhaile plananna de go chéin a orbairt agus a chur agriach, agus tá muid inne i Líonra Leitir Ceanainn sásta muoinú agus taceacht a chuirt dífa. Bíonn rangan na Gaeilge ar siúlagin de leibhéal éagsla líofarta. Ó dhaoine na bhfuil uird agus focail Gaeilge acu go daoine ar bhaile offa severas teangaí a orbairt. Bíonn muid ag obair le Gaelscoil Leanán, le Coláiste Alaí, le bord oideachais agus ulann na Húnanáil, agus le hagraachtaí agus grúlachtaí éiteile chun na rangan na seo a chur foiil. Tá rangan na Gaeilge agin thomáid a de altranis níu annan agus in inad lé níu chonal atá ionta fiúnta ar fad. Bíonn Líonra Leitir Ceanainn ag obair go dlúth le grúlachtaí an bhaile. Churna muid an scéim taceart a gró de thud oras na Gaeilge agus scéim gradam de thud glóir na néal chun cin, agus bíonn go leor de grúlachtaí an bhaile ag éirí páirte leacu ahan bbliain. Bíonn muid ag comhoibriú le cumann trachtaile Leitir Ceanainn agus tugadh muid taceart de grúlachtaí ag chur aisteáin ar fáil agus ag agrú rangan na Gaeilge daoine ar bhaile offa tiilú Gaeilge a luairt san inad ibre. Bíonn ibrií na mísa agin thomáid. Tá Líonra Leitir Ceanainn loníthe a lear an bhaile seacht shreid an haislein Leitir Ceanainn. Is féidir builú seathagin le leor eile éisteacht ó leorlandsagin, cartaí agus airí Gaeilge a cheannart, le freastal ar imart ar god, nó díire le córa agus cóirlia lorg maidir le seirbhísí Gaeilge an bhaile. Is muid inne Líonra Leitir Ceanainn. Cruthí spás don Gaeilge.